Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا لربي وخصنا بمحمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع دعوته وشرع على سنته واتباع ملته إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dane-dane para mukarramun, para alim, para ulama, para asatid, nini mamiq, sanak bija, inaq amaq, kadang jari yang dewek titiang muliakan, hafizakumullahu jami'an. Moga-mogi pelungguh sedaya senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan saq tetap terjaga ruan iman, Islam, tauhid, makrifat pelungguh sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tetap terjaga ruan kesehatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dait inaq-inaq tiang mudahan dah terjaga selakian, adeq ndeq merariq malik. Amin ya rabbal alamin. Kepelik-pelik kena amin saya. Nggih. Inggih, sedurung dewek tiang matur sekadi tandang saq teperintah temanikang siq dane Ustaz Jumaidi, S.Pd.I. Dewek iring ragam pelungguh senamian bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Cara bersyukur inaq amaq araq telu. Cara pelungguh sedang tiang bersyukur basan ulama, pertama adalah asyukru bil lisan, tengiring bersyukur isiq ucapan lisan pelungguh sida tiang paling ndeq dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Niki saq pertama. Saq kedua, asyukru bil janan, ay bil qalbi, tengiring bersyukur isiq ate angen. Artin lamun tuah iniq tao bersyukur isiq ucapan, mukaring tepetetu isiq angen aten pelungguh sida tiang niki. Kendeq saq toq luah doang toq kena alhamdulillah, laguq leq dalem ndeq tenerima, ndeq tesyukur. Nah, niki harus sesuai ie peruniq-uniq te, ie perangen atau ie perangen, ie peruniq-uniq te. Saq ketelu, ndeq sempurna dait ndeq teparan dengan bersyukur para jamaah, lamun te ndeqman bi asyukru bil arkan ay al jawarih. Tengiring bersyukur isiq tingkah laku karya pegawean pelungguh sida tiang niki saq bilang jelo. Nah, lamun tuah tao laksana karya telu macem cara dengan bersyukur niki, ie saq teparan aran dengan tetu-tetu bersyukur. Lamun masih leq ucapan doang, jaq ndeqman teparan aran syukur. Pelungguh sida tiang mangkin niki teicanin rizki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lueq, batin mako lueq, batin kacang lueq, jagung apalagi sebia luar biasa. Mucaran te ngiring syukuri ndeq sekedar alhamdulillah, laguq telaksana, tekarya ngiring syukur niki, nyataang ruan syukur niki leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Berembe carane? Mana-mana 1000 due tesisihang oleq rizki pelungguh side tiang niki tipaq dengan saq butuh. Ie care bersyukur. Nah, niki insyaallah teromboq nenoh syukur niki. Namun pelungguh side tiang niki masih teicanin kesehatan, keafiatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutlaksana ruan kesehatan niki ojok barang saq solah ibadah, maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang leq kelemaq mangkin niki, maka insyaallah kesehatan niki ye teromboq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amaq-amaq tiang, lamun taoq iniq bersyukur ojok sebiniqan entan saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, luar biase senine taat bakti ojok aku, isiq amaq-amaq tiang, toaq-toaq tiang niki. Ape juaq entan saq tesuruq pasti matiq doang rajin ibadah. Lamun tao bersyukur, insyaallah ye side teromboqang, amaq. Side teromboqang. Saq mule sekeq, iniq teromboq jari due. Saq mule due, iniq teromboq jari telu. Saq mule telu, iniq teromboq jari empat. Ie mpoq teperlu kereng-kereng bersyukur. Laguq lamun masalah niki, para jamaah, nikmat niki araq saq sipat bentuken abstrak atau nyata, atau araq saq memang makna secara maknawi. Artin para jamaah, ndeq nape nane neq bersyukur, wayahan tiang, amaq tiang, toaq tiang mangkin niki bersyukur, entan saq tican sebiniqan saq solehah. Muen teromboq empat ndeq maraq niki doang kenang para jamaah. Bisa saja niki, walaupun saq tican sekeq, laguq niki rasa empat. Nah, sekeq laguq rasa empat. Atau ini kadang-kadang sekeq teromboq jari empat. Nah, niki jaq mbeh ken pileq siq jamaah bini. Nah, oleh karena niki para jamaah, ie cara kenyataang ruan syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dendeq tebae abot males haturkan selawat dan salam tipaq Nabi pelungguh side tiang, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Sengaq para jamaah, cara pelungguh side tiang niki cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan banyak membaca selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap nama Baginda, setiap pasengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut, maka pelungguh side tiang niki tetap sampaikan, haturkan selawat dan salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat niki para jamaah artin niki tenunas keselamatan. Ya. Angkaq meno, Ustaz, dong kenyingkan saq baca selawat, tunasang Nabi Muhammad adeq saq selamet meno. Sementara selawat niki maknan adalah memohon keselamatan. Dong kenyingkan saq baca selawat, ite ne tunasang Nabi Muhammad adeq saq selamet. Ndeq napoq Nabi Muhammad ni wah taq tampunang ruan dosa salaq saq laeq bekeq saq yaq datengen. Mu apa makna, napa guna ndeq baca selawat tunasang keselamatan tipaq Nabi Muhammad? Jadi selawat niki para jamaah ibarat gelas saq tisiqang isiq aiq. Le gelas niki lamun penoq, nah niki ibarat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden tisiqang malik gelas saq wah penoq ni isiq aiq malik, maka aiq niki tentu yaq ngelek malik, tulak, membeludak aiq niki. Nah, aliran aiq niki, ie saq tulak tipaq pelungguh side tiang. Artin para jamaah, setiap pelungguh side tiang niki sampaikan selawat, tentu selawat niki sejatine tulak tipaq pelungguh side tiang niki. Amin ya rabbal alamin. Ye, pok tekarang baca selawat. Aing jaq sebenar ndeq butuh Nabi selawat pelungguh side tiang niki. Pelungguh side tiang saq butuh berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ulama bebasa atau pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alamatu hubbillah wa rasulihi hubbu dzikrillah wa rasulihi." Tandeng pelungguh side tiang niki tunah kangen cinta tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah adalah hubbu dzikrillah wa hubbu dzikri Rasulillah, adalah lueq seneng demen tesebut pasengan Allah dengan zikir kepada Allah, dait endah tetep sering tesebut pasengan Baginda Rasulullah melalui selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie tandoq dengan cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering sebut. Ndeq binan no maraq amaq-amaq tiang laeq saq masih bajang, nah. Lamun side beberayan, pasti laeq berayan side doang mun side sebut aran. Ndeq mene Icuk aran berayan jaq, serinihne Icuk doang. Aku jaq Icuk doang. Kediq-kediq Icuk. Ndeq nuah bae sebut Sodah jaq. Icuk kanyan. Tidak ada lain tanpa Icuk. Tandang Icuk bih siq hafal. Bendang Icuk bih ketaoq engke doang. Bungus bale Icuk ketaoq engke doang beandang. Lamun dengan nuah kedung cinta kepada kekasih. Nah, niki. Ngampure niki. Mangkin tangeq jujur, Ustaz. Tiang masih laeq menu, dah kenyingkan tesaq. Pengalaman. Artine, mun saq toq teberangen laeq, ampure, Ustaz. Santri Sirajul Huda laeq. Nah, niki rahasia lagu niki ya. Laun kebaraq side tu. Artin tetu sampai mangkin masih teinget deh. Lamun dengan tunah kangen cinta kepada kekasih. Masih teinget deh. Warna tas masih teinget. Artinya masih sekolah lah kan. Andang balen masih teinget deh. Nah, niki lamun dengan wah kedung tunah kangen cinta kepada para kekasih. Al mar'u liman yuhibbu muti'un. Setiap orang kepada orang yang dia cintai, maka dia akan taat bakti kepada orang yang dia cintai. Ketaon doang niki para jamaah. Nah, semenua juaq pelungguh side tiang niki, lamun tetu tunah kangen cinta Baginda Rasulullah, maka tentu sering tesebut pasengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semenua juaq, lamun pelungguh side tiang niki tunah kangen cinta tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh side tiang niki seneng tesebut asma Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, seneng tetiraq zikir, seneng tiraq baca tahlil dan seterusne. Nah, niki mangkin araq balaq-balaq telado zikir kan ila-ila maraq basen Tuan Guru Muhammad Saleh. Nah, niki. Padahal ie langan te nyataang ruan cinta pelungguh side tiang niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun la ilaha illallah, luar biasa niki para jamaah. Lamun nikmati, hayati ruan kalimat la ilaha illallah, emen ate angen pelungguh side tiang niki. Ya. Kadang ariq-ariq tiang saq bajang-bajang niki mbe tane ini emen ate angen baca la ilaha illallah enggaq linangen gerupuk. Pengiring dengan zikir, ya. La ilaha illallah. Mudah saq kaputan bareh diri. Malem nelung pengiring kaum mayung jaq niki, malem nelung mitu jaq lueq wah dateng. Kaputan masalah. Ya. Mun malem pertama jaq sengaq saq biasa neteh, lamun leq kaum mayung. Mun taq sekediq, sekediq hadir. Heran dang niki. Laguq niki kanak bajang. Insyaallah saq toaq-toaq niki jaq ndeq naraq epi angen gerupuk ie niki. Laguq ndeq nia tujuan para jamaah. Sehingga napi basen ulama, "La yanfa'uka tauhidul lisan ma'a syirkil qalbi." Ndeq naraq kenan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah laguq ate angen tesyirik peduaq neneq te dalem ate pelungguh side tiang niki. La ilaha illallah. Nane kemauq gerupuk unin angen. La ilaha illallah. Karing seberaq jaq ne bisoq iman kaputan nane jaq ne. Berarti ie saq teparan aran syirik. La yanfa'uka tauhidul lisan. Ndaraq kenan saq kena ucapan la ilaha illallah ma'a syirkil qalbi. qalbi, laguq pebareng te sirik leq dalem angen te niki para jamaah. Semenuan juaq dalem kelampan irup pelungguh side tiang niki saq bilang jelo para jamaah. Ye toq nyata ruan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah para jamaah sebenar leq amal pegawean pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Daraq kenan te masih zikir la ilaha illallah, la ma'buda illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah, la ma'buda illallah. Tidak ada yang pantas cocok disembah kecuali Allah. Laguq kadang-kadang bareh leq luah suahan te saq engkah zikir, engkah neneq mauq sembah. Pegawean mauq sembah, kepeng mauq sembah. Ya, bangket mauq sembah, padahal wah taq tempoh untuk gawe ibadah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumben tane iniq saq kena tatmainnul qulub, tenang ate angen lantaran kalimat la ilaha illallah, sementara leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo, kalimat la ilaha illallah niki ndeq tuah bae nyatayang leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Araq sekedar saq la ilaha illallah doang jari niki. La ilaha. Di maq zikir 1000 ni laguq mun ndeq tuah amalan, ndeq tuah nyatayang ejaan. Daraq kenang para jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lelah, lelah, lelah. Delaq emah, delaq emah, kau mayung jaq siq gonteng ke lah. Delaq emah, delaq emah. Nah, niki. Mau apa lagi ente? Jadi, tenikmati ya para jamaah masa zikir. Ya ampun, lamun zikir niki basan ulama, ampure. Ande ndeq zikir, tu lafat niki kenyingkat leq, apa ni teparan, leq bawaq dada bagian kiri. Ye tu tepetutuq esaq kalimat tauhid niki. Jadi ande ndeq mulai la ilaha illallah. Nah, kenyingkat saq illallah niki, ye tao te, apa naran, petutuq elah lafat niki. Sengaq ye tao posisin ate niki leq bawaq dada agak kirian sekediq. Ye basan ulama tasawuf niki. Niki basan. Jadi harus tehayati ye makna niki. Mun tenyatayang ye dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Nah, niki. Kembali ojok saq baruq para jamaah, tande pelungguh side tiang niki cinta tipaq Allah, cinta tipaq Baginda Rasulullah, paling ndeqen tesebut pasengan Deside Allah, tesebut pasengan Rasulullah, mun tenyatayang dalem irup pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Nah, niki carante aplikasiang rasa cinta kita kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih mangkin niki momen masih Maulid. Akhir Maulid mangkin, iye wah, carante rayang ruan Maulid atau hari kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bagaimana cara kita mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mangkin yuni teketuan, sangkaq merayaan Maulid. Apa dalil rayaan Maulid? Adik-adik saninan, katakan kepada mereka, kami merayakan Maulid Nabi sebagai wujud dari rasa cinta kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan cinta kami kepada Baginda Rasulullah tidak membutuhkan dalil untuk mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq perlu dalil untuk mengadakan Maulid, ndeq perlu dalil untuk mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pade bekeq side ariq. Ya, saq bajang. Ande side meleq, sai mun side meleq. Araq dalil side meleq ah. Ya? Araq side berangen nane. Iye, unin saq ninane, side kena meno, ya. Aku mencintaimu. Teketuan, mana dalilmu? Wah, kena meno. Ya. Jangan tanyakan dalil kalau masalah perasaan. Ya. La tas'alni lima uhibbuka, basan ulama. Jangan sekali-kali kamu menanyakan kenapa saya mencintaimu. Jangan sekali-kali kamu menanyakan kenapa saya mencintaimu. Ya. "Li'anna hadzal hubbu ala ra'yi wa madhhabi." Ie unin syair-syair Arab. Karena inilah cinta menurut pandanganku, inilah cinta menurut mazhabku. Cinta tidak butuh dalil untuk membuktikannya. Sehingga side inaq anak-anak, lamun tekena bareh, apa bukti cinta niki? Dendeq mangkin macem-macem mele, muni apa bukti nuni? Mele tebuktiang doang, nggih. Lamun mele tebuktiang, nggih, saya butuh bukti cintamu, misal unin tekena, nggih. Apa bukti ne? Suruq gatian sembahyang bae, nggih. Lamun ne pacu sembahyang, ie wah bukti neq cinta ojok aku. Unin side kena, lamun nggih. Lamun mele bukti. Ya. Sengaq kembeqen, nggih. Lamun tuah rajin sujud, lamun tuah taat bakti ibadah, sembahyang, lamun tuah ndeq tinggalan sembahyang, ie wah nu jari bukti cinta ne ojok nie. Lamun sembahyang doang bani ne tinggalan, apalagi lemaq nie bili ne keen. Lamun sembahyang doang perintah Neneq, bani ne tinggalan ne. Muni kaling manusia, "Aku mencintaimu," ni, bareh engat dengan saq lebih inges jaq bili ne keen. Lebih-lebih manusia, perintah Neneq, me tinggalan sembahyang niki. Nah, oleh karena itu, untuk mencintai Rasulullah, kita tidak membutuhkan dalil. Saq kedue, cara pelungguh side tiang niki, buktian nyatane ruan cinta pelungguh side tiang niki tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu dengan menjalankan apa yang diperintah oleh Allah dan apa yang diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laeq tuaq, lamun side tesuruq siq berayan, side ponggoq gabah sekintan. Mele side laeq nggih. Ndeq bukasaq sih. Lamun dengan tetu tunah berayan, apapun yang tesuruq. Kawan doang, ndeq araq-aran ujan, ndeq araq-aran panas, ya, demi seseorang yang dicintai. Semenoan juaq pelungguh side tiang niki, lamun tetu tunah kangen Baginda Rasulullah, tentu sebenar napi entan saq teperintah siq Nabi gaweq doang. Ya. Mun ane sekedar te ngaraqang maulid ndaraq kena, sekedar te beselawat ndaraq kena, laguq entan saq suruq jari dinikmati. "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyang ke maraq entan saq ajah kemo. Ie basen Nabi, laguq kadang-kadang ite ndeq tuah mele sembahyang. Mun mbe taoq bukti cinta pelungguh side tiang tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, para jamaah, dendeq tepinaq sakit angen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lantaran pelungguh side tiang niki ndeq tuah bae taat bakti tipaq Baginda Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tesakitan, dendeq tepiaq sedih hati Baginda Rasulullah lantaran tingkah laku pelungguh side tiang niki saq ndeq kena. Sedih Baginda Rasulullah. Lamun wah sakit angen niki, para jamaah, ndaraq oaten. Nggih, ndaraq oat, susah, ande naraq doang susah. Ya, ini dejaq apa dengan laguq tetep doang inget. Nah, niki. Ie pun napi basan ulama di dalam pelajaran-pelajaran balaghah, dalam syair, "Innal qulub idza tanafara wudduha." Basan ulama, "Innal qulub idza tanafara wudduha." Sesungguhnya hati ini jika hilang rasa cintanya, mislu zujajah, kasruha la yujbar, bagaikan pecahan kaca yang tidak bisa disatukan kembali. Lamun wah ate angen ni, para jamaah, wah telang rasa cinta, wah telang wangkah tunah pelungguh side tiang niki, bagaikan pecahan kaca saq ndeq embau tesambung malik. Gelas niki mangkin lamun tepelewas, anden teq lim, taun jaq telim barangkali, laguq masih doang araq gelatan-gelatan ondos saq telim. Nah, niki. Lamun wah ate seda, sehingga dendeq tepinaq ate batur seda lebih-lebih hatinya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq segerah jam ngebang, Ustaz. Tiang ndeq tao-tao nyampeang saq ngoneq-ngoneq niki dah. Jam ngebang jaq luar biasa niki dah. Nggih. Berat nggih. Nggih. Jari niki. Nggih, bener jaq. Aran jaq jari mbe jantan saq teperintah, nggih. Nah, niki para jamaah, jadi pelungguh side tiang niki paling ndeq sebenar lamun dah laksana ruan perintah Allah, laksana ruan perintah Rasulullah, aman wah irup niki. Ya. Aman wah irup niki. Dan lebih-lebih kita tanamkan rasa cinta ini kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain sopoq jelo para jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat kenyingkan laloq nganjeng leq lawang. Ya. Demen maraq niki bebase Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq sahabat saq lainan. Napi basen Baginda Nabi, "Eh, sahabat, mele ndeq serioq salah sopoq kekasih Allah, salah sopoq ahli surganya Allah, salah sopoq saq wajib neq tame surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala?" "Nggih, nunasang, ya Rasulullah, saq mbe nie?" "Termasuk dengan saq jari kekasih Allah saq wajib neq tame surga adalah dengan saq kenyingkan nganjeng leq lawang seno. Saq nuq nuah wajib nupung ahli surga. Ya, tie ruan ahli surga." Ie basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sahabat Ibnu Umar, para jamaah, penasaran. Apa wah gaweq isiq batur sahabat seniqen, yang pun saq teparan isiq Baginda Rasulullah, nie adalah penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga di dalam sopoq jelo, lalo ne mareq jok balen sahabat saq tekena jari penghuni surga. Jadi Ibnu Umar niki salah sopoq sahabat bepasengan Ibnu Umar, lalo ne mareq ojok balen sahabat saq tecap yaq tame surga siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penasaran lalo, apa pegawean manusia ni nampuk saq sanget isiq, apa naran, tekena siq Baginda Rasulullah entan saq wajib tame surga, ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mareq jaq menu, anden cara mangkin araq jam, jam 10 tures, sahabat saq tekena tame surga baruq niki, enggaq emporoq tindoq. Demen ongkas sembahyang magrib, isya, istirahat. Ya. Tures jam 12, masih empirem. Ya. Tures jam 3 masih empirem. Ndeq cara tahajud ke apa? Sahabat saq baruq niki. Inting ke doang siq Ibnu Umar, apa gaweq dengan seni? Saq menu lalo entan saq tekena siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai subuh enggaq tao sembahyang niki, kenyingkan sembahyang subuh. Jari sahabat niki para jamaah ndeq naraq pegawean saq istimewa, ndeq naraq ibadah saq luar biasa, enggaq ndaq mung gaweq pegawean wajib. Sembahyang lima waktu. Terus ande neq puasa, bezakat, enggaq. Selebih niki ndeq naraq pegawean-pegawean saq istimewa. Sehingga demen maraq niki heran Ibnu Umar, mun beketuan terus ojok batur saq baruq, sahabat saq baruq niki, "Eh, sahabat, meni basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, side niki menjadi kekasih Allah dan side niki adalah ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun nunasang, napi jaq amalan side ampoq saq teparan jari penghuni surga siq Nabi, sementara semalam suntuk ndeq kuah tindoq siq kinte side? Apa jaga jari pegawean, rajin tahajud, jaga rajin baca Al-Quran, laguq selama semalam suntuk pirem doang poroq side demen side engkah sembahyang Isya. Nunasang, apa sebenar jari pegawean ampoq saq tecap sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Tejawab siq sahabat saq baruq, "Mele neke taon?" "Nggih, nunasang." "Side paraq dah, sang taon tangeq tiru." Napi saq tejawab siq sahabat niki, para jamaah? "Inni abitu wa laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun li ahadin minal muslimin." Aku ni ndeq naraq pegawean saq luar biasa istimewa maraq batur-batur saq lainan. Laguq inni abitu, kenyingkan setiap kali engkeaq tindoq, bahasan batur niki para jamaah, wa laisa fi qalbi ghasyun au ghillun, ndeq naraq bae ntang kuah yaq benci, ndeq kuah bae yaq gedek dengki ojok batur. Demeng kuah aran leq tindoq jaq, ande nape jaga permasalahan koneq, uwah tekena meni, uwah tekena menu. Ane mukuh leq tindoq jaq, muk petelang selapuqan perasaan-perasaan iri dengki saq baruq, perasaan-perasaan ndeq seneng saq baruq niki. Laisa fi qalbi ghasyun au ghillun, ndeq araq bae saq menu saq meni dalem angen. Sehingga demeng kuah engkah sembahyang Isaq, petelang kenu selapuqan muk tindoq, iye wah enggaq nu jari amalan tu. Iye bahasan sahabat saq baruq. Arti napi para jamaah? Sehingga ulama bebahasa, ternyata cinta ini salah satunya syarat pelungguh side tiang niki untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasan ariq-ariq tang saq SMK niki, the power of love. Kekuatan cinta. Bahasa Arabnya adalah quwwatul hubbi. Ya, bahasa Arab. Sehingga araq pidato bahasa Arab baruq. Nggih. Lamun leq Sirajul Huda niki araq English camp, nggih. Insyaallah lemaq lamun side mele Arabic camp jaq, tuh pesantren alam kong mayung taoq side berajah, nggih. Nah. Ya. Arabic camp, temiluan leq Sirajul Huda. Nah, ndeq temele kalah si Sirajul Huda ya dah. Nah. Nah niki. Jadi, enggaq namalan saq baruq, ndeq nuah saq iri dengki ojok manusie, ojok batur. Sahabat saq baruq sehingga dia dijuluki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ojok saq baruq para jamaah, jari tandang pelungguh side tiang niki bukti tunah kangen cinta tipaq Rasulullah. Haq kedue adalah paling ndeq saq kedue, setelah sering menyebut nama Allah dan Rasulullah, maka kita menjalankan semua perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, pok pacu-pacu ngaji, pacu-pacu ibadah, para jamaah. Aing jaq kenyika saq ngaji tengaji, begawean jaq begawean, dendeq masih begawean. Lamun wayan dengan ngaji, menu endah dendeq te ngaji lamun te wayan te begawean. Niki menurut tiang, ampure. Sehingga mohon maaf, mun bau jaq endah panitia, dendeq tepiaq acara pengajian, papah dengan saq kenyingkan udek begawean. Mengganggu kadang-kadang. Mben tane ini hadir jamaah. Piaq acara pengajian dengan kenyingkan burek-burek. Jam 9, laguq mangkin kan wah sesuai, wah jam 11 niki. Wayan neneq lalo ojok bangket baruq wah selesai, wah tulak kan. Ni bareh jam 8, jam 9 niki. Dengan masih udek raok leq bangket. Mun mben tane iniq bau hadir. Mun taq tesindir doang langan ente saq ndeq girang ngaji, udah laguq dengan sibuk leq pegawean. Ya, para jamaah. Sehingga laeq dalam sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyingkan icanin jamaah pengajian maraq pelungguh side tiang mangkin niki. Kenyingkan saq icanin jamaah pengajian niki araq dengan liwat pongkoq tambah. Nggih. Tesindir terus siq sahabat saq lainan. Ya. Ane iye, entan batur tiang jaq ndeq girang ngaji. Mun araq pengajian ndeq nuah bae ngaji. Tejawab siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pegawean saq paling solah nenun adalah dengan saq begawean isiq imam mesaq. Nah, niki jawaban Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi kenan para jamaah? Bisa jadi dengan saq liwat lalo begawean baruq enun kenyingkan amalang ilmu ketimbang pelungguh side tiang saq kenyingkan teberajah ilmu. Kan mangkin niki pelungguh side tiang kenyingkan teberajah ilmu, mben tan saq ibadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan-jangan dengan saq lalo nambah baruq enun kenyingkan amalang ilmu. Berarti nie wah taq juluan amalang ketimbang pelungguh side tiang niki saq masih tengaji maraq pengiringan pelungguh side tiang mangkin niki. Ya. Embe kenan ibadah? Kan tesuruq dalem Al-Qur'an, adeq saq boyaq ruan rizkinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entan te saq boyaq rizki Neneq ni termasuk ibadah endah, lamun teniatang. Nah, niat ibadah masih nu, kenyingkan gawe ibadah, kenyingkan laksana ruan unin ajian. Ite kan baruq tengaji, ndeq teman laksana pengajian senu. Nah, niki. Ainge ndeq te bela dengan saq lalo anu, enjaq niki nggih begawean. Artin para jamaah, silaq tengaji-ngaji. Lamun araq waktu, lamun ndeq araq waktu niki sibuk lalo ketimbang leq geseng mareh makon, jaq aran ie ben julu. Maraq leq Kong Mayung, ubian dengan julat leq Kong Mayung, dah, toq tubi. Nggih. Napi aran kandang manuk niki? Laila jam 12 niki. Ie toq jam 12 ubian, ie toq julat. Nah. Kebakaran, dah, saq ubian. Nah, kendeq saq maraq niki. Nah, mu saq mulai jari sangun ibadah, mu burung temauq sangun ibadah. Lantaran siq tengaji-ngaji lonto, ampure niki. Ngaji niki sanget isiq penting para jamaah, laguq lamun ndeq ngaji-ngaji lonto, ndaraq langan ndeq boyaq rizkinya Allah jaqan. Sang lapah tejage, dah. Panas tian tejage, nggih. Ndaraq ji modal teq ngaji. Ndaraq ji modal teq nelon bareh toq pengajian. Sehingga laeq para jamaah, satu-satunya niki, di dalam sopoq kesempatan, tiang cerita malik niki, ya. Di dalam sopoq kesempatan niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpapasan, bedait bekeq sopoq sahabat saq bepasengan Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Ie pasengan sahabat niki. Demen becunduk bedait baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sahabat niki, mu besalaman. Cara pelungguh side tiang niki, "Assalamualaikum," besalaman. Ya. Demen wah demak keiman siq Nabi, sahabat niki mulai nidap iman sahabat niki. Kasar-kasar, mu demen wah serminang siq Nabi, ternyata iman sahabat niki, ie melepuh. Ie beletung. Ie loek apa loek? Segerah leq loek. Ah, beletung, wah, ne araq to saq lokap-lokap sekediq anu kasar, ande ndeq siarah. Maide batu, kurang lebih ngono lah. Mu ie saq aseq laloq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat saq menu laloq ruan iman. Mu ie saq ketuan siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muaz, ma hadzal ladzi iktasabat yadaka?" Eh Muaz, ape jaq wah gaweq yaq mpok meni laloq ruan iman? Wah kembeq yaq mpok meni laloq kekasar iman? Sangkaq meni laloq ruan beletung iman? Ndeq basen pelungguh side tiang saq girang anu baturen, meni maide batu iman. Ah. Laguq ndeq nuah base niki Nabi jaq. Nggih. Ya sahabat, nunasang, wah kembeq jaq mpok meni laloq ruan iman? Tejawab terus siq sahabat, "Ya Rasulullah, ampure, ie wah ruan keadaan tiang niki. Yaq mpok meni ruan iman tang beletung, yaq mpok meni ruan iman tang lukeq, yaq mpok meni ruan iman tang melepuh. Sengaq enggaq jari pegawean tang tiang lalo angkat tambah, lalo anu, ape aran, boyaq batu, amer batu." Nggih. Lalo amer batu, lalo nambah, enggaq wah jari pegawean, dah. Ie, Ustaz. Aru meneq siq iman Ustaz Jumaili jaq sanget siq nalus beliau jaq. Kurang lebih meni kan. Ie wah ruan pegawean tang Rasulullah, ie pun sampai meni ruan keadaan iman tiang. Satu-satunya sahabat yang dicium tangannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada lain adalah sahabat Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Tidak ada satu pun seorang sahabat yang pernah dicium tangannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mendengar pengakuan jawaban daripada Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari dengan keadaannya seperti itu, lalu merindinglah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang tangan sahabat dan menciumnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Hadhihi yadun la tamassuhan naru abadan." Ni ruan ime-ime saq ndeq mungkin ndeq tesentuh isiq api neraka. Inilah tangan-tangan yang tidak akan pernah disentuh oleh api neraka. Jauh dari api neraka. Berkat saq pacu laloq boyaq kepeng, pacu boyaq rezeki. jari sangun ibadah. Ni ruan ime saq haram leq tesentuh isiq api neraka. Pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq tergantung niat, para jamaah. Iya pun silaq selapuq ruan pegawean lamun bau jaq teniatan. Lalu begawean niat, lalu ngaji sekolah niat, ngaji endah niat. Mangkin tengaji laguq niat jaq enggak niat. Ah, ndeq semen ndeq ngaji. Ite doang ni ndeq wah penggitan. Berarti niat anu ndeq murni niat ngaji. Salaq masih maraq niki, para jamaah. Iya, mpun tergantung ni niat. Oleh hal niki, para jamaah, silaq tejariang selapuq karya pelungguh side tiang niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya noh, iya mpun di dalam ayat Jumat niki napi pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Eh, dengan-dengan saq beriman, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, lamun ewah tempoh gawe ibadah sembahyang Jumat, fas'au ila dzikrillah, aruan tane lalo bejumat, aruan tane sembahyang, wa dzarul bai', menun tane berusaha. Pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq sambungan ayat niki, para jamaah. "Fa idza qudiyatis shalat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Aneh lamun ewangkah gawe ibadah, lamun ewangkah sembahyang, fantashiru fil ardi, boyaq rezekin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq ndeq jelok tedoang, ndeq zikir, tahajud. Bentan teq mauq rezeki mumparan, neq demen teq bedoa langsung neq, duh, kuni neto nen 10 juta teq julun ta. Nah, niki jaq, iya mpun penting maraq bahasan Roma ya. Usaha dan doa, doa dan usaha. Nah, niki penting para jamaah. Harus dua hal niki telaksana. Laguq para jamaah, dendeq embahe pegawean niki laleang pelungguh side tiang niki untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Dendeq jariang harte benda, dendeq jariang bije jaring pelungguh side tiang niki, ie siteq sibuk sehingga lupa untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ie pun penting imbang dunia akhirat. Nah, niki saq penting. Kan gantong jari doa toleq laeq. Rabbana atina fid dunya hasanah. Laguq lain tujuan, dasanah kenan meleq siq Roy jaq nu. Niki murid tiang niki leq Tubi nggih, Roy. Ya. Ya. Kebahagiaan bersama dasanah kenan. Di dunia, bekeq di akhirat lemaq. Ya kenan dunia jaq tujuan nggih. Ahmad Roy. Jadi, para jamaah, kembali ojok saq baruq, iya wah cara cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat, jadi Rasulullah niki sebenar ndeq jauq beda maraq pelungguh side tiang niki cara kelampan irup. Cuma beliau manusia biasa, tapi bukan manusia pada biasanya. Anden wayan bejorak, bejorak masih Nabi, para jamaah. Ndeq saq yaq kaku maraq bayangan pelungguh side tiang, saget tasbih doang jauq Nabi, bejubah doang misalnya. Ndeq maraq niki. Jari Nabi niki para jamaah ndeq bina masih maraq pelungguh side tiang cara bekelampan irup dalam artian wayan ibadah-ibadah, begawean-begawean, ini saq pelagaq lekong belah napi aran niki bejorak. Maraq niki masih Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga andenen empoh sahabat siq Nabi, misal cara Nabi bejorak niki, ya. Ya Zul Udhunain. Nah, iya bahasan Nabi. Anden empoh sopoq sahabat, "Ya sahibi," atau "Ya Zal Udhunain." Eh, batur, kamu saq bedoe dua loang irung. Nah, iya bahasan Nabi. Kamu ni saq bedoe dua loang irung ni. Mikir sahabat. Dua meno loang irung kunin. Nane sadar entan bedoe dua loang irung. Artinen, iya wah cara bejorak Nabi. Sehingga laeq araq dengan-dengan toaq niki para jamaah, dengan toaq-toaq gati niki nunasang tipaq Baginda Rasulullah, ngusul tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, tunas gamaq, ya Rasulullah, side doang tang adeq saq bau tame surge." Ie basen dengan toaq saq baruq. Napi unin tejawab siq Nabi, "Innal ajuz la tadkhuluhal jannah." Mun toaq-toaq maraq side jaq ndeq tame surge, ie basen Nabi. Mun nangis saq toaq baruq, segerah ke ndeq tame surge, larin saq toaq mun ndeq tame surge. Ie tejawab malik siq Nabi, "Tetu ndeq tame surge lamun toaq-toaq maraq side, laguq lamun solah pegawean side lemaq, tetulakang oreq jok dara, apa naran, maraq rue side saq dara laeq lain side tulakang lemaq." Ie tame surge dengan dara-dara umur-umuran ariq-ariq tiang niki, kurang lebih, nah, niki. Ie saq tame surge, lamun toaq-toaq jaq memang tetu ndeq tame surge. Artin para jamaah, ie caran Baginda Rasulullah saq joraq sahabat, ya, joraq umat niki. Pade sebenar di pelungguh side tiang niki, ya. Sehingga laeq araq sahabat bepasengan Nuaiman. Ya, barangkali wah tiang sampeang niki. Nuaiman niki manusie telah. Bahasa kaum Mayung jaq telah. Ya. Bahasa Brobok jaq tele. Ya. Gaq doang jaq tekesah niki mun Brobok montong bile jaq, mun taq saq dengan beli nasi niki apa aran beli nasi? Kepu tenten. Mun kaum Mayung jaq gaq doang sih. Lupaq tagiq cerite niki. Kepu tenten, beli nasi kaput. Apa naran beli nasi mo? Side kelor te unin. Ndeq, kepu tenten unin. Nah. Araq sahabat bepasengan Nuaiman. Nuaiman niki sangat isin telah niki. Girang gelut batur. Girangen, pokokne araq doang tande dahang batur saq aran Nuaiman. Laguq sangat isiq tetunah kangen, tecinta siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggaq siq embau keleleq Nabi Nuaiman. Badeq ke araq di antara pelungguh side tiang maraq mene kan. Mun dateng nie ajaq, araq doang cerite. Mutaq keleleq tedoang isiq. Nah, menu masih sahabat, araq bepasengan Nuaiman. Lamun dateng Nuaiman, jaq senyum doang Nabi. Bahagia. Ande nyingkah susah Nabi, mun dateng Nuaiman, jaq engkah susah. Nah, niki. Laguq tadah gedokan sekediq saq aran Nuaiman. Laguq sanget siq tunah siq Nabi. Sehingga laeq saq aran Nuaiman niki para jemaah, wah lampaq di sopoq taoq, mo bedait bekeq dengan buta, saq aran Nuaiman. Bedait jaq bekeq dengan buta niki, mo dengan buta niki melet laloq liq aiq. Basa kaum Mayung jaq melen nai. Oh, beketuan, bedait bekeq Nuaiman saq buta niki. Eh, Pak, melet laloq kenai ni kan, melet laloq keliq aiq ni. Mun mbe taoq WC, mbe taoq jeding isiqn. Oh, melen side liq aiq unin Nuaiman. Aran jaq noq telah Nuaiman. Enteh. Side turut ko, side tegen, karena jaq noq buta dengan, trenden terus. Demen trenden meno mu tejauq siq Nuaiman to masjid. Masjidnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu demen wah dateng masjid Rasulullah, mun suruq enai toq jelok masjid. Siq Nuaiman. Mun masjid cara laeq ndeq maraq niki. Mun laeq dengan sekedar teken-teken mun taq tatep isiq pelepah daun kurma. Ande mangkin misal ete sekedar tatep siq kelansah. Nggih. Ie cara masjid Nabi laeq, aran jaq ndeqman modern. Namun terus Nah, sudah upo ini kita. Ya. Nanti lanjutan, ya. Mu demen wah dateng masjid, ye isiq Nuaiman, aneh, ete nuh aneh, tae nyengking ye isiq. Mun toko terus, "Ndeq tao, tetu ndeq WC ni, tetu lah." Girang niniq sadu isiq Nuaiman. Etaq no hane tawe tokol nyengking. Ndeq araq dengan ni waktu gitaqang isiq Nuaiman. Mu sahabat kenyengkan sembahyang berjamaah leq muri. Mun ie toq julu taoq nyengkan aiq. Saq aran saq buta baruq enu. Maiq Wahidah pendengan. Bau side bayangang. Ite nyengkan sembahyang mu araq dengan bukaq kering ento untuk negeh. Mun bendan de iniq tao sembahyang. Ya. Mu saq aran jamaah niki para sahabat nyengkan sembahyang niki, juru matiq mele aru salam wah. Nempuk dengan saq kenyengkan aiq to jelok masjid. Bareh jaq unin sahabat kejanjian dengan setia sangkaq leq bani laloq nai leq masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu demen wah, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Mu langsung goyang wah zikir. Langsung en tempuk siq sahabat. Mu demen yaq tempuk niki para jamaah, mun teserioq ternyata ie buta dengan enu. Burung terus tempuk. Akhir burung sili. Sai suruq mau naiq ete nu? Aneh, kembeq nu? Ndeq ketaoq dait naiq ete nu. Sai jaq suruq kemon? Nunasang apa jaq taoq naiq ni? Sangkaq bani laloq no naiq ete. Ni masjidnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ite doang sekedar ndeq nganjeng, ndeq geruan entan te ndeq bani. Bukan mu sangkaq naiq no te bani laloq unin kena. Mun ngijik terus saq baruq buta niki para jamaah, ampure doang unin. Baruq sai entah baraq kedeq ketaon aranan. Mun iraq pojok kete ie taoq WC unin baraq ke. Mun maiq ben idap kenai lite, ndeq ketaon dengan sembahyang endah leq muri unin. Ngintak sahabat. Sai ngepeng pegawean. Laguq sekeq jaq sahabat, enggaq nuni lalo. Aru ndeq naraq lain wah ni jaq Nuaiman wah ngepeng pegawean ni jaq ndeq araq lain pokok. Ni doang paling telan leq gubuk seni. Mun lalo teboyaq Nuaiman. Macem nen teboyaq. Ngoneq-ngoneq kenyengkan nengkile nyekin tedait. Mu cengi. Wah taq ketaon ediq tentang dia. Teboyaq, cengi saq aran Nuaiman. Jadi selon doang. Hai Nuaiman, pasti kamu anu. Apa jaq? Sangkaq suruq dengan naiq toq jelok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq nuni? Yang sangkaq nontoq. Kembeq sangkaq? Radiq saq suruq ni. Terganggu ne menu. Terganggu ntan noh kenyengkan sembahyang ni. Mbe entan ndeq sembahyang ini usoq di julun dengan kenyengkan negeh. Mu tejawab terus siq Nuaiman. Lamun masih terganggu isiq manusia, kenyengkan saq sembahyang, lamun masih ndeq iniq husoq lantaran araq manusia leq julun, berarti ndeqman ketaon ten dengan sembahyang. Unin Nuaiman. Oh. Galak tu. Lamun masih terganggu isiq makhluk, berarti ndeqman tao hadirang Neneq leq dalem angen, kenyengkan sujud sembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulang ekeq sembahyang. Unin Nuaiman. Gaya gede. Tedoq jam para sahabat niki. Mu ndeq ketaon ndeq base sahabat ni, burungen tempuk Nuaiman. Aru menyos pelai terus Nuaiman. Nah, arti para jamaah, ie mpun tetunah kangen Nuaiman niki memang sifat memang maraq menu mu. Apa naran, leq dalem ibadah jaq tetep maraq pelungguh side tiang niki. Anu tetu doang masih uni, nah. Nah, kadang-kadang ite kenyengkan sembahyang leq masjid doang, iniq temele paribasaq kanak, raring bejoraq. Raring saq tegampung niki. Ndeq benge tame tie. Kanak tiaqn, ndeq iniq husoq sembahyang unin. Berarti pade benge saq baruq. Ya, pade wah nu. Sengaq Nabi para jamaah biase niki, Hasan Husain, bayi nisi Nabi niki, andai ne sujud biase niki teliteq, nah. Mun taq, apa naran, tesungkiq. Kenyengkan saq sujud Nabi, mun taq taiken doang Hasan Husain leq toaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai nanu bareh mun taq tumbaq nentanen. Nah, niki ie caran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pituq ajah pelungguh side tiang niki, sengaq lamun teq balaq kanak taek masjid, engkah lemaq ojok masjid. Masih juaq to dait terebes doang, unin dah. Ndeq wah taek unin begeruk bareh. Nah, niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagai penutup, Nah, niki alhamdulillah sampai jam ngebang jari niki. Biasa tiang nggak seberaq kan ngaji dan terakhir para jamaah, sebenar entan saq rayaang Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sejatin adalah ya terayaang Maulid pelungguh sida tiang. Entan saq peringati kelahiran Nabi sebenar nyingkan teperingati kelahiran pelungguh sida tiang. Sengaq kembeq para jamaah, sebab musabab araq Nabi niki ia dasar pelungguh sida tiang niki araq. Araq Nabi niki ia empuk tearaq ite. Kejarian Nabi niki sebenar ia empuk tejariang pelungguh sida tiang. Anden ndeq araq Nabi ndeq mungkin araq niki. Sebab Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia empuk pengandikan sida Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Anden ndeq karena kamu Muhammad, ndeq keq jariang saq aran Rowi senu. Nah, kira-kira niki lah, ya, Rowi. Anden ndeq karena kamu Muhammad, ndeq keq jariang gumi paer manusia makhluk saq araq di bawon dunia apapun alam semesta ni. Cuman karena cinta aku ojok kamu Muhammad, ia empuk kejarian. Sehingga kejarian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kejarian pelungguh sida tiang niki. Sehingga napi basan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana minallah wal mu'minuna minni." Iya basan Nabi. Aku ni basan Nabi, asal kaku adalah Allah. Iya basan Nabi. "Wal mu'minuna minni," sementara orang-orang mukmin pelungguh sida tiang niki berasal oleh aku. Iya manik pengandikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teq runut niki para jamaah, Nabi Muhammad niki asalnya Allah dan pelungguh sida tiang niki asalnya adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden daleman sekediq, ia empuk saq pertama kali laeq teciptaan adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad niki berasal dari Allah Subhanahu wa taala dan kejarian pelungguh sida tiang niki berasal dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ite berasal oleh Nur Muhammad, Nur Muhammad berasal dari Nurullah, adalah cahaya Allah Subhanahu wa taala. Artin para jamaah, pelungguh sida tiang niki berasal oleh Neneq, insyaallah lemaq et tulak ojok Neneq. Ya. Sehingga para jamaah ampura, peragayang pelungguh sida tiang niki araq dua. Dua budin tawak, araq awak kasar, araq awak halus. Nah, niki awak kasar unin teparan. Embe oleh teciptaang awak kasar niki? Tanaq. Tanaq oleh teciptaang awak kasar niki para jamaah. Ia pun saq bermakna, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Tanaq ni laeq asal kejadian pelungguh sida tiang. Mu ia langan teq tulak, ia langan teq tebangkitang lemaq malik. Dasar tanaq. Sehingga lamun tuah ninggal dunia para jamaah, awak saq kasar niki jaq en tulak ojok tanaq. En tulak ojok ulet, en tulak ojok ulah limpan. Ia leq tulak. Jadi berembe-rembe kesolah sida nane ari-ari inges. Sida jari tanaq doang. Berembe-rembe ke glowing sida nane. Glowing aran. Cara nane glowing unin. Kalah-kalah minyak jeleng tok nguan nane dengan ine nane si glowing. Dan anden teriq belincek kedesor. Benulah. Jari dimaq meni ruan keadaan pelungguh sida tiang. Lamun tendeq imbangi siq pesolah dalem niki para jamaah, enggaq doh lindeq tulak saq baruq niki. Asal tanaq awak kasar niki, make en tulak ojok tanaq. Laguq awak halus para jamaah, ruh pelungguh sida tiang niki, karena asalnya dulu adalah dari Nur Muhammad, Nur Muhammad niki asalnya adalah dari Nurullah, maka pelungguh sida tiang niki saq mule asal Neneq, maka et tulak ojok Neneq. Ie toq bekadu saq kena, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lamun awak halus pelungguh sida tiang niki, ruh pelungguh sida tiang niki jaq asal Neneq, ie saq tulak ojok Neneq. Laguq lamun ndeq tao tulak ojok Neneq, berarti ie saq kepunsaq. Kembeq nampung kepunsaq? Sengaq laeq ndeq ketaon jalan. Mun dengan jok beso, mun ndeq ketaon jalan, kepunsaqan. Pelungguh side tiang niki lamun ndeq tao jalan tipaq Neneq, sampe ojok Neneq, maka kepunsaq telemaq. Ye pun ndeq terimaq ruh te pelungguh side tiang niki. Seaq kembeqn, watak kepunsaq. Mbe kena kepunsaq? Ndeq girang sembahyang, ndeq girang gawe ibadah. Kepunsaq tenoh lemaq para jamaah. Mun bentan adeq saq ndeq kepunsaq, tentu harus tebeketuan ojok dengan saq ketaon. Tiang ndeqtang ketaon aran besun, Ustaz Jumaili doang ketaon aran besun. Pasti Ustaz Jumaili lendang beketuan. Semeton juaq pelungguh side tiang niki, mbe jalan ndeq sampe ojok Neneq, tentu ede beketuan ojok dengan saq kenal Neneq, para alim, para ulama, para ustaz, para tuan guru, ie lain te beketuan, ie lain te ngaji, adeq saq ketaon jalan te uleq, mun ndeq ndaq kepunsaq lemaq. Nah niki, sehingga para jamaah, silaq adeq saq awak kasar te niki tulak ojok tanaq, mo awak halus niki adeq saq tulak endah ojok hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq menu keglowing muan side ari, ie keglowingan akhlak te. Nah, dendeq muan te doang glowing. Ye pun ape unin doa becermin anu? Anak apa nih? Allahumma hassin khalqi kama hassanta khuluqi. Ya Allah, kaji nunas maraq entan side saq pesolah muan, pesolah ragan, maraq entan side saq peglowing muan, kira-kira menu? Ye gamaq entan side pesolah akhlak. Nah, niki makna napi? Adeq saq solah luah dalem. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا ونبينا شفيعنا وزميلنا المصطفى مولانا محمد. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أمورا إلا يسرته، ولا ذنوبا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. لنا ولكم الفاتحة.